teˇ geh ca gaˇ sheˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ, yawˇ ve kanˉ te k'ai chehˇ htaˇ, uiˍ nehˬ ve baˬ hpehꞈ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ-a. Hkriꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ geh te k'ai veuˬ. Nyi ma laˇ shehˍ teˇ geh ca gaˇ sheˍ. Teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi daꞈ la piˇ. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la piˇ-a veuˬ. Chi ve kaꞈ liꞈ hkawˇ awˬ piˍ yoˬ le, oˇ htaˇ ve teˇ g'aˇ tuꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tuꞈ k'o teˇ g'aˇ gaꞈ ce le, teˇ g'aˇ caꞈ piˇ k'o. Bon yehˬ paˉ nawˬ htaꞈ g'a bvuhꞈ daꞈ gaˇ. Bon yehˬ hk'aw lo ลองใกล้ไมค์หน่อย Awˬ g'aˇ le, teˇ g'aˇ le kaꞈ le awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ hk'aˬ hk'e g'a hpu htawˇ le G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ a veuˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ geh hk'a chiˇ mvuh le. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha hpoˆ tiˉ yoˬ. Yawˇ mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ te loˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haˆ haˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. K'ai kuiˬ yaꞈ k'aw naˬ hoꞈ ca maˇ mawˬ. Yawˇ haꞈ tuˬ nawˬ k'o cawˬ chehˇ laˇ. Nyi ma taˇ luˬ hpehꞈ bawˬ g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha bon laꞈ sheh htaꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haˆ haˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ loˬ. Ngaˬ hui awˬ to G'uiˬsha hpoˆ tiˉ yoˬ. Yawˇ mvuhˇ miˬ uiˍ la tuˬ te loˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haˆ haˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. K'ai kuiˬ yaꞈ k'aw naˬ hoꞈ ca maˇ mawˬ. Yawˇ haꞈ tuˬ nawˬ k'o cawˬ chehˇ laˇ. Nyi ma taˇ luˬ hpehꞈ bawˬ g'a hpu htawˇ, G'uiˬsha bon laꞈ sheh htaꞈ daꞈ veuˬ. Awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ haˆ haˆ piˇ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ taˍ ve, nawˬ k'ai kuiˬ nawˬ te kuiˬ hk'a peu-eˬ, taˇ kawˆ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Oˇ G'uiˬsha yaꞈ k'aw shehˍ maˇ chehˇ. Awˬ leh meuˇ teˇ hpfuhˆ le daꞈ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve, teˇ maˬ htaꞈ chi ma taˉ leh le, bon lawˬ k'awꞈ pui ve htaꞈ ngaˬ hui loꞈ e tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ yanˇ. bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ leh bon lawˬ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ leh te k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ Nyi gaˬ leh, chaw k'ai peuˬ hkawˇ le chaw kaꞈ hkaꞈ hk'e la. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la leh, yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ tuˬ awˬ yanˇ hk'aw g'a ve hk'e G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo teˇ geh bon haw lawˬ la chehˇ ve yoˬ. Viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo Caˇ laˇ e maˇ awˬ ta haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Leuˉ leh hpiˇ sheˍ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ meuˇ hpiˇ laꞈ le lo chehˇ k'ai taˍ ve, saˍ laꞈ ma miˇ miˇ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ yawˇ reꞈ teˇ ca le. Chi teˇ hkui ceˇ tuˬ laˇ sheˍ, laꞈ sheh htaˇ leh haꞈ yuˬ laˇ le, haꞈ yuˬ a le. Tuˬ hu la le, k'oˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi teˇ shiˉ, teˇ hkui yawˇ saˍ ma miˇ miˇ liꞈ hkawˇ kaꞈ teˇ maˬ k'a ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon jaˇ leh, ngaˬ hui geh lo bon lawˬ laˇ ve Aˍmeˍriˆkaꞈ Vaˍsiˇliˇ lo laˬ ve le, chaw Eˍliˇ, hk'aˬ teˇ hk'aˇ meuˇ a le na. Awˬ bon jaˇ le. Awˬ bon jaˇ mehˍ. Yawˇ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaꞈ chehˇ ve le. Yaˇ ve awˬ lawn aꞈ te laˇ leh chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh g'uiˇ chehˇ ve le. Yawˇ kaꞈ hk'e law k'o hk'e leh laˬ tuˉ laˬ leh nawˬ hui kaꞈ mawˬ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ma le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ leh, oˇ ve htaˇ kaˇ hk'a dehꞈ maˇ te g'a haꞈ yuˬ piˇ sheˍ ve, huiˍ hkawˇ mvuhˇ laˬ ve ca vaꞈ hk'aˬ teˇ hk'aˇ meuˇ a le na. Loꞈ la laˇ loꞈ la laˇ ca vaꞈ, ca vaꞈ k'oˆ yoˬ le, oˇ ve bon kawˇ maˇ mawˬ la le. Maˇ loꞈ la sheˍ law le. Maˇ loꞈ la sheˍ law. Yawˇ kaꞈ le teˇ shiˉ teˇ shiˉ oˇ ve leuˇ sheˍ meh g'a k'oˆ le. Laˇ miˬ ve awˬ pa k'oˆ ma, laˇ miˬ ve awˬ pa, laˇ miˬ ve awˬ pa le yaꞈ piˇ chi ma le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ tehꞈ. Teˇ hk'e tu laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ awˬ laˬ chehˇ ve teˇ shiˉ le maˇ g'a haꞈ yuˬ piˇ leh yawˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ laˇ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ a shaꞈ ma miˇ miˇ teˇ ca leh yawˇ huiˉ ma mvuhˇ piˉ laꞈ lo chehˇ ve chi teˇ pawˆ g'a k'awꞈ la leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh bon g'a lawˬ la ve hk'e, yaꞈ nyi sha g'uˇ teˇ pawˆ hkaoˍ shawehˇ le, yawˇ huiˉ ma teˇ ca taˇ laˇ ve yoˬ. Hpu piˇ tuˬ maˇ loˍ le, yaꞈ nyi hkaoˍ shawehˇ fi fi caˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ huiˉ ma teˇ ca G'uiˬsha ve bon haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ taˇ vuiˬ caˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le a shiˍ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yawˇ huiˉ ma ve yehˬ k'a kaꞈ caˉ leh kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ naꞈ piˇ tuˬ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e law k'o hk'e leh ngaˬ hui kaˍ maˍ kaˍ hpawnˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ daꞈ leh, ceuˇ caˬ ve kanˉ hk'a gu a kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui caˇ laˇ e maˇ awˬ moˍ yaˇ, awˬ moˍ yaˇ maˇ heˆ ve kaꞈ hpehꞈ a le, awˬ moˍ yaˇ kaꞈ a yiˇ uiˍ ve awˬ moˍ yaˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha paˇ lo g'aˇ hteꞈ neˇ leh Liꞈ hpu g'aw ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve pa taw, Liꞈ hpu g'aw ve te tcuh gaˇ ve le. Liꞈ hpu g'aw ve te leh awˬ chi suhˍ ha pa taˍ g'aw leh oˇ Christmas ha pa gaˬ laˇ k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ciˉ g'aw peuˬ maˇ law k'o hk'e leh, Liꞈ hpu dawˬ le hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ciˉ g'aw peuˬ maˇ law k'o hk'e leh, oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve, oˇ hk'e le k'oˆ leh jeˬ daꞈ leh te a ve hk'e law k'o hk'e leh, yaˇ miˇ awˬ moˍ cawˬ, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ cawˬ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ cawˬ le. Chi ve awˬ hk'aw oˇ ve shu kehˉ g'aw g'a maˇ ve htaꞈ leuˆ yuˬ leh hk'e leh laꞈ shawˍ piˇ tuˬ ve hk'e k'o g'aw ve chi awˬ hk'e leh nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oꞈ e leh g'aw gaˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ. G'aw a k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ geh ca caˉ daꞈ la, ngaˬ liꞈ te a ve cawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ daw ve awˬ hk'aw nawˬ ka naˉ uiˍ ve teˇ maˬ g'aw k'o hk'e leh, aˬ htoꞈ ma awˬ lawn le, ngaˬ oˇ kaˬ lo ka naˉ ehˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw tawˇ cawˆ piˇ laˇ ve cawˬ. Oˇ ve chi ka naˉ ehˉ hk'aˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw chehˇ a ve le. Nawˬ Liꞈ hpu chi ve teˇ taw g'aw ve awˬ hk'aw aˬ htoꞈ ma ve hiˉ yuˬ tuˬ mawˬ le k'oˆ leh chi hk'e le ve bvuhꞈ keu laˇ tuˬ ve le. Oˇ ve htaꞈ nyi leh a shu g'aw maˇ g'aw maˇ ve chi oˇ ve htaꞈ nyi tuˬ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ g'aw peuˬ k'oˆ laˇ kaꞈ laꞈ htaˇ maˇ cawˬ leh le. Hk'e leh nawˬ leh g'aw gaˇ k'oˆ law k'o ngaˬ geh ca yuˬ la. Ngaˬ teˇ pawˆ tiˉ awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ teˇ daw, tawˆ k'ai ve liꞈ teˇ daw, e kaꞈ shaˉ te leh oˇ ve teˇ chuˆ teˇ chuˆ piˇ laˇ k'o nawˬ oˇ ve hk'aˇ suh nyi leh nawˬ g'aw k'ai ve k'o oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ bvuhꞈ keu leh awˬ leh meuˇ k'o, nawˬ hawˉ hk'aˆ paˍ k'o hawˉ hk'aˆ paˍ ve kaˍ maˍ kaꞈ piˇ laˇ, yaˇ nehˬ k'o yaˇ nehˬ ve kaˍ maˍ kaꞈ piˇ laˇ, yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ ve kaˍ maˍ kaꞈ piˇ leh oˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui cheˆ leh awˬ leh meuˇ g'aw g'a maˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ laꞈ shawˍ piˇ laˇ ve htaꞈ te tuˬ yoˬ le. Chi ve dawˇ law kuiˬ awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le cawˇ caˇ leh Liꞈ hpu g'aw laˇ tuˬ ve htaꞈ le, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ shiˍ g'aˇ hteꞈ na g'a la tuˬ ve htaꞈ loˍ ve heuˆ gaˇ ve pa taw leh, chi hk'e te beuˆ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hkawꞈ nyi law k'o hk'e leh ngaˬ hui Sunday school hpawˇ ve yaˇ yehˉ hui le, mvuhˇ shawˉ hpawˇ hkawꞈ nyi, mvuhˇ shawˉ hpawˇ chaw kaˬ lo bon yehˬ hk'aw tiꞈ hteˆ henˇ ve, ดนตรี henˇ ve cawˬ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh nyi ma pfuhˇ ve law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ hpehꞈ tcuh gaˇ te tcuh gaˇ ve nyi nyi leh, nyi ma cawˬ mawˬ law k'o hk'e leh hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ hpawˇ le bon yehˬ shiˍ laˬ leh awˬ hk'e leh hiˉ la tcuh hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Sunday school saˍ laꞈ ma chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ teˇ geh tu laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ g'aw tuˬ yoˬ le. Bon kuˬ hkawˇ g'aw peuˬ htaˇ, Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh law tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ, k'a muiˬ le naˍ baꞈ 197 htaꞈ teˇ geh k'a tuˬ yoˬ le. Teˇ hkui ngaˬ bon kuˬ hkawˇ, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 33, Yeˍraˍmiˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 33, kaˇ naˉ ehˉ 3, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ. Ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ maˇ shiˍ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ hto laˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ geh law sheˍ. Nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ piˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ hpehꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ htaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ gaˬ la taˍ peuˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw cawˬ ve chaꞈ chiˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve htaꞈ maˇ g'a leh, laˬ gaˇ jaˇ leh laˬ maˇ g'a ve awˬ chawˇ awˬ paˆ leh chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui laˬ gaˇ jaˇ htawˇ, yawˇ hui htaꞈ shiˍ laˬ piˇ tuˬ ve awˬ chawˇ maˇ cawˬ. Yawˇ hui htaꞈ shiˍ laˬ piˇ tuˬ ve kanˉ maˇ cawˬ ve pa taw, laˬ maˇ g'a ve awˬ chawˇ laiˉ g'aˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve yoˬ. Mawˇ la jaˇ peuˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve htaꞈ g'a leh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ha k'aˉ leh gaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ neˇ daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ ma mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a shuˍ shinˉ nyi htaˇ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ haꞈ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw lo k'ai gaˇ jaˇ htawˇ k'ai maˇ g'a leh shoꞈ shaꞈ ve pa taw, hehˆ puiˉ hk'aw lo g'a hpawˇ toˇ chehˇ ve, meuꞈ ve kaˆ ve na ve gawˬ ve laiˉ ceuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve yoˬ. Chi awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ chi ve htaꞈ ga piˇ g'a ve Awˬ pa hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ haˆ poˬ k'ai mehˉ k'ai leh, ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ g'a leh, a shu yawˇ ve muiˬ caˇ vaˇ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve kanˉ te kuiˬ, henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ, teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a shuˍ ha lehˬ ha k'a teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui geh kaꞈ G'uiˬsha nawˬ chehˇ leh ha k'aˉ ha gaˬ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ ve mvuhˇ hpeuꞈ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le, teˇ haˉ le le, teˇ shiˉ le le, nawˬ htaꞈ shiˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'a dehꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh nawˬ htaꞈ shiˍ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yehˇ laˇ sheˍ. Aˬ meuꞈ teˇ hkui ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve bon hkawˇ awˬ pon kaꞈ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve chaꞈ chiˆ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, daꞈ jaˇ ve bon lawˬ bon maˍ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ na yuˬ haꞈ yuˬ g'a leh, a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e ma ngaˬ hui awˬ pon tawˇ yuˬ henˇ yuˬ taˍ leh, a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui geh gaˬ la taˍ ve hkehˉ chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon kaꞈ bon uiˍ jaˇ. Yawˇ hui k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve lawˬ hkawˉ ve teˇ ceuˬ le le, G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ hk'aˇ suh ceh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, a meh A pa-oˬ. Aˬmenˍ. Teˇ hkui hpu tanˇ shaw ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hpu tanˇ shaw laˇ tuˬ ve ngaˬ hui Caˇ laˇ i maˇ yaˇ nehˬ awˬ moˍ, hpu tanˇ shaw chehˇ htaˇ Caˇ laˇ i maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hkawˉ yehˬ k'a leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve yoˬ. shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi le le, teˇ shiˉ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, k'ai kuiˬ la kuiˬ, toˇ kuiˬ yeˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ tawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ gaˬ la leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpawnˬ g'a k'awꞈ chiˇ mvuh la ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui yaꞈ nyi G'uiˬsha naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui taˇ taˍ peuˬ. Taˇ tuˬ chi ve awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui g'a taˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui nyi hk'aˇ maˇ g'a suh leh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ co ha awˬ tawˍ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi ceh tiˉ maˇ heˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, taˇ tuˬ chi ve leh teˇ chi pun teˇ pun hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh mvuhˇ naw Awˬ pa geh laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ chiˇ taˇ laˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ k'awˇ, 198 maˬ, 198 maˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 14, ka naˉ ehˉ 5 te leh 14 hk'a gaˬ yoˬ. Liꞈ mehˆ hpfuhˇ 83 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yeˍruˆsaˍlehnˍ chaw hui tawˆ k'ai peuˬ ve awˬ lawn, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ g'a shiˍ ve teˇ yanˇ, yawˇ lehˬ yawˇ ve a maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ nyi ma k'awꞈ pa leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te peuˬ ve le. Ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui ve awˬ ceˬ teˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ peuˬ ve law tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, jawˇmawˇ lehˬ yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ htaꞈ hk'a dehꞈ gu peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ leh tawˆ k'ai ve yoˬ. Fuiˍ teh taˍ ve yawˇ ve iˉ mvuhˇ lawˬ hkawꞈ ha maˬ htaꞈ htawˇ yuˬ k'ai ve yoˬ. Iˉ mvuhˇ lawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw maꞈ poˍ teˇ hpaˍ ciˇ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ ve nyi ma htaꞈ heh la piˇ leh, ha lehˬ ha k'a tawˆ k'ai chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve iˉ mvuhˇ leh iˉ mvuhˇ lawˬ teˇ hpaˍ, iˉ mvuhˇ ciˇ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui hk'a suhˍ g'aꞈ yuˬ k'ai leh, Baˍlaˆ Sheˍhpoˆ leh Piˇhaˍhiˉlaˆ venˇbaˆ lo cawˬ ve laˇ chiˇ g'uiˬ nyi lo jehˇ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui geh gaˬ la ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, jawˇmawˇ leh yawˇ ve maꞈ moˍ lonˉ gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, kawˆ jaˇ leh G'uiˬsha htaꞈ kuˬ ve yoˬ. Yawˇ hui Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw tuˍ hpfuh maˇ cawˬ ve pa taw, hehˆ puiˉ hk'aw lo ca suh la tuˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ choˬ kaˬ lo shiˍ veu laˇ ve laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ nawˬ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw shiˍ tawˆ la leh, nawˬ hk'aˬ hk'e te taˍ peuˬ ve htaꞈ nyi-oˆ. Ngaˬ hui maˇ tawˆ la sheˍ htaˇ kaꞈ, chi hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve maˇ heˆ laˇ. Ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve awˬ ceˬ te chehˇ ve htaꞈ taˇ te shoˍ shaꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, nawˬ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Choˬ kaꞈ hehˆ puiˉ hk'aw lo ca suh la ve aꞈ kehˉ, shu ve awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve lehˬ, leuˉ leh daꞈ jaˇ ve yoˬ tehꞈ, Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ Moˉseˍ k'oˆ ve, Taˇ kawˆ, nyi ma yeˬ chaweh taˍ-oꞈ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ tuˬ ve htaꞈ law nyi taˍ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ Eˇjiˇtuꞈ chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ kaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ tuˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui awˬ pon maꞈ bawˆ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui gawˬ lehˬ chehˇ taˍ-oꞈ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui bon hkawˇ maˇ g'a kaˇ sheˍ htaˇ leh, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma miˇ miˇ liꞈ hkawˇ ehˉ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Liꞈ hkawˇ chi teˇ maˬ le, daꞈ jaˇ ve liꞈ hkawˇ teˇ maˬ yoˬ. Ngaˬ htaiˇ Laˇ huˍ ve hkawˇ maˇ yuˬ tawˆ leh le, nawˬ hui Laˇ huˍ ve hkawˇ g'a na-oˬ leh, chi htaꞈ pa taw leh kaˇ laˇ ve k'a ve yoˬ. G'uiˬsha ve haꞈ ve k'oˆ ve awˬ k'oˆ kuiˬ maˇ peuˬ ceˇ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ aꞈ kehˉ kaꞈ uiˍ ve le. Hk'e te leh, oˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo mvuhˇ kuiˇ shehˍ a, oˇ hk'awꞈ nawˉ pawˆ awˬ hk'a gaˬ kaꞈ maˇ ve chi k'oˆ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve. Hk'e te leh hell k'oˆ ve oˇ ve htaꞈ ma k'oˆ naˉ, moꞈ naˆ hoꞈ kehˉ hk'a gaˬ kaꞈ yaꞈ e g'a ve chi k'o G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve chi le. Hk'e te leh nawˬ ngaˬ hui tawˇ ha tehˬ te leh tawˇ yaw ve maˇ k'oˆ, liꞈ bvuhꞈ ve aꞈ kehˉ kaꞈ k'oˆ leh kaꞈ maˇ ponˬ ve G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve teˇ maˬ yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. The love of God is greater far than tongue or pen can ever tell. It goes beyond the highest star and reaches to the lowest hill. The guilty pair bowed down with care, God gave His Son to win. His error child He reconciled and pardoned from his sin. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure the seas and ages' song. When horror time shall pass away, and earth and thrones and kingdoms fall, then man to Him refused to pay, and rock and hills and mountains call. God's love so sure shall still endure, all measureless and strong, redeeming grace to Adam's race, the seas and ages' song. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure the seas and ages' song. Could we with ink the ocean fill, and were the skies of parchment made, when every star on earth are killed, and every man has tried by trade to write the love of God above, would dread the ocean crew, nor could the scroll whose turn the whole to stretch from sky to sky. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure the seas and ages' song. Oh, love of God, how rich and pure, how measureless and strong, it shall forevermore endure the seas and ages' song. G'uiˬsha awˬ bon nawˬ hk'oˆ, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ bon nawˬ hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ, liꞈ hkawˇ chi hk'a shuˍ shuˍ cawˬ piˇ le maˇ, uiˍ ve piˇ ve k'oˆ kuiˬ maˇ peuˬ naˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Bon jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le. Laꞈ shawˍ cawˬ ve hk'e le, awˬ yanˇ cawˬ laˇ k'o hk'e leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ le. Shaˍ ma miˇ miˇ teˇ yehˬ k'a kaꞈ caˉ leh G'uiˬsha k'awꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a k'ai peuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, miˬguiˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ kaˍ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ kaˍ lo tawˍ taˍ tuˬ maˇ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Awˬ tehˬ ve yoˬ laˇ. Bon yehˬ hk'aw loꞈ la leh shu k'a muiˬ liꞈ chi ve leuˆ a laˇ leh, mui hk'awˇ mui paˍ sheh k'ai paˍ, chi hk'e k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw leh chi ve hk'aˇ suh tuˬ leh k'a ve taˇ dawˇ mehˍ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ huiˉ ma bon yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, k'a muiˬ hkawˇ k'a leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve chi ngaˬ huiˉ ma ve nyi ma awˬ hk'aw, ngaˬ huiˉ ma ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw tawˆ la leh G'uiˬsha k'a chiˇ mvuh chehˇ ve hk'e le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ka tiꞈ te piˇ chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a chiˇ mvuh chehˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ k'a chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ miˬguiˬ mawˇ jeˬ awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ngaˬ hui awˬ kaˍ tawˍ taˍ tuˬ maˇ hpehꞈ tcuh k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ laˇ. G'a k'a ve htaꞈ pa taw leh chi hk'e te k'a ve ceh taˇ dawˇ piˇ mehˍ, taˇ hpehꞈ piˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'oˆ, Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a na tuˬ nawˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ te yaꞈ tcuh gaˇ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ-oˆ. Dawꞈ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve, na g'a tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo nawˬ tawˇ yaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ cehˬ tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˍ. G'uiˬsha ve bon haꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Liꞈ hpu chi ve teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh, Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh cuˇ ve kaꞈ maˇ heˆ le, yehˇ ve, yehˇ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la leh k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'aw laˬ peuˬ ve Liꞈ hpu chi htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ ha lehˬ ha k'a Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, oˇ k'ai sha kuiˬ awˬ ti awˬ hk'a dehꞈ te leh nawˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve htaꞈ te piˇ cawˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chehˇ kuiˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ ti htaꞈ k'ai k'o chi hk'a dehꞈ hteˇ te k'ai laˇ-oˬ, hk'aˬ nyiˇ nyi maˇ k'ai le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi yawˇ hui htaꞈ shiˍ leh awˬ k'ai leh, heh puiˉ heh awˬ caw toˇ piˇ chehˇ ve, k'aˉ luˬ te ve hk'e le le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e law k'o chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw leh taˍ tawˆ la leh kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ yawˇ piˇ a k'oˆ kuiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw teˇ pawˆ tiˉ shiˍ keu piˇ cawˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ le. Chaw shiˍ k'ai oˇ shiˍ k'ai te leh meuˇ hk'aˬ hk'e te leh k'o k'o, nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'awꞈ shiˍ teh piˇ ve yoˬ. Le, g'uˇ suhˍ k'ai maˇ gaˬ le. Awˬ hawˉ awˬ na k'o hk'e leh guˇ chuˆ ve awˬ ti, k'ai haˍ k'ai chawˇ ve awˬ ti, k'ai maˇ sha ve awˬ ti chi hk'e le ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui g'uˇ suhˍ k'o laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ ve awˬ ti choˬ kaˬ lo G'uiˬsha chi Moˉseˍ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ leh, choˬ kaˬ lo iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ choˬ kaˬ lo k'awꞈ shiˍ teh laꞈ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'aˇ suh Moˉseˍ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ ve laˇ leh, choˬ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo gaˬ la ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo le Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma awˬ hk'aw hkiˉ lehˬ hkiˉ a ve yoˬ le. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu g'aw laˇ ve hk'aˇ suh na nyi k'o hk'e leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chaw chi Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ chi awˬ maꞈ moˍ maꞈ cu lonˉ k'awꞈ shawˍ laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ hpehˇ la tuˬ ve chi yawˇ kaꞈ maˇ dawˇ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, maˇ dawˇ nyi tehꞈ tehꞈ leh maˇ heˆ teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ dawˇ nyi-a ve yoˬ. Hehˉ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve chaw, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e k'ai la k'oˆ piˇ-oˬ ve maˇ heˆ le laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ venˇbaˆ taˍ ve le maˇ heˆ leh oˇ teˇ hkui beuꞈ leh ca k'oˆ tawˆ la ve naˍ maˇ shiˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ-a ve oˇ hk'e k'oˆ ve, chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, maˇ dawˇ maˇ gaˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo jiˇ-a leh g'uˇ suhˍ juˇ k'ai tuˬ ve dawˇ maˇ tawˆ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi hk'awꞈ pui-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ fuiˍ teh taˍ ve iˉ mvuhˇ lawˬ maꞈ bawˆ tuˬ ve iˉ mvuhˇ lawˬ le, อย่างดี รบเลย ช้างดี oˇ hk'e le ve k'oˆ ve mehˍ le. Fuiˍ teh taˍ ve k'oˆ ve chaw daꞈ ve hk'a dehꞈ leuˆ leh puiˉ hk'a dehꞈ yehˇ g'a ve dawˇ ve hk'e le hk'a dehꞈ te yehˇ hpehꞈ ve teˇ hkawꞈ ha hkeh k'o, iˉ mvuhˇ lawˬ le. Iˉ mvuhˇ lawˬ k'oˆ ve chaw mvuhˇ la paˇ shu ca chiˇ toˇ chehˇ ve hk'e le oˇ hk'e le mehˍ mehˍ le. Teˇ maˬ teˇ hkeh le le-a kaꞈ, maꞈ poˍ lonˉ hk'a dehꞈ tcuhˇ leh, maꞈ yaˇ maꞈ poˍ hk'a dehꞈ tcuhˇ leh hk'e leh aˉ htaw maꞈ te tuˬ ve awˬ hk'e hk'a biˇ veuꞈ-a ve k'o, teˇ hkeh le le tcuhˇ-a ve k'o, hk'e te awˬ leuˉ kaꞈ iˉ mvuhˇ teˇ hpaˍ maꞈ yaˇ tcuhˇ-a ve cawˬ sheˍ ve k'o, nawˬ cehˇ ca dawˇ-a nyi k'oˆ ve, ca g'aꞈ yuˬ guiˇ la ve law k'o hk'e le, teˇ nyi ha g'aˇ ca laˬ g'aꞈ hk'e ceh yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ iˉ mvuhˇ lawˬ ceh tiˉ kaꞈ, maꞈ te tuˬ ve iˉ mvuhˇ lawˬ ceh tiˉ kaꞈ hkawꞈ ha hkeh g'aꞈ veu laˇ ve jawˇmawˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ ธรรมดา ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw k'o hk'e leh k'awꞈ hpfuhˆ nyi htaˇ ceh tawˇ hkawˇ chi hk'e yehˇ lawˬ le. Htaiˇ ve awˬ hk'aw lo k'o hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, เงยหน้าดู k'oˆ ve, เงยหน้า k'o chiˇ nyi-a leh k'oˆ ve le. Hpfuhˆ nyi ve ceh mehˆ chiˇ nyi-a leh oˇ hk'e k'oˆ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ chiˇ nyi hk'awꞈ-a ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e mawˬ le k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ oˇ ve jawˇmawˇ chi hk'e leh maꞈ moˍ maꞈ cuˇ chi ma k'awꞈ shawˍ laˇ leh yawˇ hui g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve a loˍ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ meuꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui dawˇ nyi gaˇ ve. G'uiˬsha ve a loˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha ve a loˍ chi awˬ hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ lo cawˬ ve dawˇ law kuiˬ chi awˬ hk'e leh, shiˍ ve leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'ai cawˇ ve kaꞈ k'awꞈ shiˍ ve laˇ leh, awˬ nyi ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ awˬ k'awꞈ teh ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e hpeuꞈ mawˬ piˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e maˍ piˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha dawˇ law leh hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ tehꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a peˬ pehˬ awˬ sha sha g'a te k'ai cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ dawˇ maˇ gaˇ chaw k'awꞈ k'awꞈ la ve, Moˉseˍ nawˬ aˬ htoꞈ ma chi hk'e te laˇ ve le k'oˆ leh, Moˉseˍ caˍ leh deˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o k'o k'ai leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yawˇ na g'a cawˇ ve chaw G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi choˬ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ chehˇ a ve chi kaꞈ, G'uiˬsha dawˇ law leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh choˬ kaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve yoˬ mehˍ tehꞈ na g'a tcuh gaˇ ve k'oˆ ma G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'aw hk'e hpehꞈ ve le. Na maˇ g'a awˬ ceuˬ chi htaꞈ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e te laˇ ve le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tuˍ kuiˬ maˇ cawˬ ve le laˇ. Ngaˬ hui shu ceˬ te chehˇ kaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo pehˬ awˬ ve vaˬ chehˇ sha ve vaˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ chi k'awꞈ shiˍ ve laˇ leh, chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ awˬ ceh Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ laˬ leh ngaˬ hui htaꞈ dawˆ pehˍ tuˬ ceh nawˬ te laˇ ve laˇ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ venˇbaˆ g'aˇ hteꞈ taˍ leh g'aˇ hteꞈ deˇ ve. Chi ve chi G'uiˬsha choˬ kaˬ lo shiˍ laˬ leh choˬ kaˬ lo chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ dawˇ nyi maˇ dawˇ gaˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ pawˆ pawˆ naˍ laˇ gawˬ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ dawˇ haˍ dawˇ teuꞈ laˇ ve, teˇ pawˆ pawˆ maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui maˇ geh lo hpehꞈ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le. Aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha-oˬ le, ngaˬ nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a dehꞈ k'ai chehˇ ve, hpu taˇ kaꞈ hk'a dehꞈ keu chehˇ ve, bon kaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ chehˇ ve, liꞈ hpu kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw chehˇ ve, hk'e kaꞈ aˬ htoꞈ ma te chi k'awꞈ hpehꞈ la tcuh laˇ sheˍ ve le. Aˬ ma pa taw leh le, aˬ htoꞈ ma te a shu teˇ g'aˇ te laˇ leh chi hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ leh, awˬ leh meuˇ k'o hk'e leh chaw chawˇ chaw kaꞈ nyi ma k'awꞈ zuhˆ leh, maˇ hawˍ daꞈ maˇ cawˇ daꞈ e kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teˇ maˬ dawˇ nyi cawˇ ve chi, chi hk'e hpehꞈ la ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh k'ai laˇ chehˇ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi tuˬ ve chi awˬ hk'e leh awˬ g'aˇ maˇ cawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ ve, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ hpfuhˆ nyi k'awꞈ chiˇ nyi nyi ve teˇ htaˇ, yawˇ hui ve canˇ paˍ Eˇjiˇtuꞈ chaw maꞈ yaˇ chi ma ma laˬ ve pa taw yaꞈ nyi lehˬ g'a suh yoˬ law tehꞈ dawˇ leh beuꞈ leh Moˉseˍ g'aˇ hteꞈ deˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpfuhˇ tcuh laˇ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve dawˇ haˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ ve chaw, G'uiˬsha paˇ chehˇ leh G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ kaˇ chehˇ ve chaw Moˉseˍ htaꞈ nyi nyi, taˇ kawˆ le, k'a iˉ chehˇ aꞈ k'oˆ ve, ca dawˇ nyi k'o ca chehˇ maˇ g'a-oˬ le, co laˬ ve yoˬ. Taˇ kawˆ, k'a iˉ chehˇ aꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha ve a loˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a chehˇ ve chaw law k'o taˇ kawˆ, htaꞈ iˉ chehˇ aꞈ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aˇ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ chi chi hk'e te yaw. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e maˇ ca dawˇ nyi, poˬ htoˇ g'a suh tuˬ lo yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e te poˬ, hk'aˬ hk'e te k'o poˬ g'a tuˬ leh teˇ dawˇ ve. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le yoˬ. Taˇ kawˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ kawˆ hpehꞈ-oˬ le. Ngaˬ hpehꞈ ve awˬ maˇ le-aˬ. Taˇ kawˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ kawˆ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ ve awˬ lonˉ e a. Taˇ kawˆ, hk'aˬ hk'e te maˇ kawˆ hpehꞈ-oˬ, ngaˬ hpehꞈ ve a naˬ chaw jaˇ jaˇ ve a le. Maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw chi hk'e hpehꞈ la leh, chi maˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ leh hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve, G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh g'a. A ma pa taw leh le, ngaˬ hui G'uiˬsha paˇ lo tcuhˉ caꞈ maˇ chehˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ caꞈ a yeˇ maˇ te leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te chehˇ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo gaˬ la ve pa haˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a mawˬ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui beuꞈ daꞈ tuˬ ve, ngaˬ hui nyi ma luˬ tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ haˍ tuˬ ve, ngaˬ hui dawˇ ngeh tuˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Ngaˬ hui choˬ kaˬ lo chehˇ la ve, choˬ kaˬ lo laˬ ve, yawˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ tawˍ ve, yawˇ hui hk'awꞈ nawˉ hpawˇ caˇ paˍ k'awꞈ laˬ chehˇ ve, shaˍ te k'o shaˍ awˬ paˇ g'aˇ hteꞈ neˇ la chehˇ ve chi ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha dawˇ law leh chi hk'e hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha te luˬ te sheˆ gaˇ ve laˇ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ hui chi hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ leh, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te piˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha mawˬ tcuh gaˇ ve pa taw leh, awˬ ceuˬ chi ve G'uiˬsha yawˇ hui awˬ hk'aw lo yuˬ gaˬ la yuˬ loꞈ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ ve, ngaˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ sheh k'oˆ hk'e dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve maˇ k'oˆ, te gaˇ kaꞈ te maˇ laˬ ve, k'ai gaˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui dawˇ shiˍ dawˇ g'a cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le awˬ ceuˬ chi ve awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ teh leh, nyi ma zuhˆ ve beuꞈ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ hpehꞈ cawˇ le. Nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, G'uiˬsha chi hk'e dawˇ law leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e te shiˍ laˬ piˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve g'a tcuh gaˇ ve pa taw, mawˬ tcuh gaˇ, g'a tcuh gaˇ ve G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve. Chi pa taw G'uiˬsha a loˍ chi hk'e cawˬ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ ve laˇ leh laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ paˇ k'awꞈ teh piˇ ve, g'uˇ suhˍ hpaˍ k'ai maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ, G'uiˬsha mawˬ tcuh gaˇ g'a tcuh gaˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha oˇ kaˬ lo shiˍ teh la laˇ ve chi htaꞈ yawˇ hui na maˇ g'a. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, caˉ leh ngaˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'awꞈ g'aw k'ai ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyiˇ hkoˇ te leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ co paˇ hkanˍ tawˆ e g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ yawˇ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ yuˬ gaˬ la ve teˇ htaˇ, k'awꞈ g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ, iˉ kaˆ awˬ k'aw tcuh laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ k'aw tcuh gaˬ la ve teˇ htaˇ k'awꞈ hk'e hpehꞈ la ve le. G'uiˬsha te piˇ ve chi awˬ kanˉ yawˇ kaꞈ, iˉ mvuhˇ lawˬ kanˉ yawˇ kaꞈ k'ai maˇ g'a le. Hpfuhˆ maˇ sha, caw maˇ sha, k'ai haˍ ve mehꞈ g'uˬ hkanˉ ve aˬ htoꞈ ma ve chi hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ laˇ ve pa taw k'ai maˇ g'a leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Oˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi htaꞈ ngaˬ hui vuiˇ chaweh hpaw e loˬ mehˍ. Yawˇ hui awˬ ta, yawˇ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ tuˬ ve law tehꞈ k'oˆ leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw tawˇ chi hk'e te yaw ve Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ g'aw k'ai k'o g'a mawˬ le. Hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw ve awˬ ceˬ awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ te laˬ ve chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ hpehˇ piˇ gaˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui leh a leh a k'a te juˇ k'ai leh nuˇ kaˬ lo gaˬ k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ maˇ k'ai leh nuˇ awˬ teˇ pawˆ cawˬ k'ai lo hk'e ca gaˬ e law k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw ca g'aꞈ yuˬ laˬ puiˉ law k'o hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ ve, k'ai kuiˬ G'uiˬsha te ve maˇ heˆ law k'o hk'e leh, k'ai tuˬ ve ca ponˬ tuˬ ve awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ le. Yawˇ hui iˉ mvuhˇ ciˇ a ve, yaꞈ k'aw juˇ ve awˬ hk'e leh, chaw mawˇ pu teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ leh, yaꞈ k'aw juˇ chehˇ ve chi ca ponˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ paˇ gaˬ la ve teˇ htaˇ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hpanˍ tawˆ e ve, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ kaꞈ g'aꞈ yuˬ gaˬ la ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ tawˆ e peuˬ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai ve le. Moˉseˍ juˇ hpfuhˍ k'awꞈ chiˇ peu leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ piˍ piˍ hk'aˇ k'awꞈ k'awꞈ la laˇ ve pa taw leh, Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ hk'a peu-eˬ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ leh jawˇmawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ htoꞈ pehˍ ve. Yaꞈ nyi taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Laˇ hoꞈ ve hkawˇ k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o law le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ g'uiˬ-oˬ, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ jawˇmawˇ chi ve teˇ g'uiˬ htaꞈ nawˬ hui maˇ k'awꞈ g'a mawˬ-oˬ mehˍ k'o, yawˇ hui ve awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha chi Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ chi hk'e G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ ve, yaꞈ nyi maꞈ poˍ lonˉ yaꞈ nyi jawˇmawˇ kaꞈ choˬ kaˬ lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw suh peuˬ laˇ k'o, a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ hpeh sheh k'awꞈ e tuˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ a shu teˇ g'aˇ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ e leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ ceˬ k'awꞈ te tuˬ le. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ chaw ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ piˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve awˬ ceˬ te chehˇ ve G'uiˬsha ponˬ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui nyi lo k'awꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chi hk'e te ponˬ piˇ-oˬ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e te ga piˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi hk'e te shiˍ tawˆ la-oˬ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ, yawˇ hui ve nyi ma chi Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tiˉ cawˬ a sheˍ ve k'o, nawˬ nyi a nyi. Eˇjiˇtuꞈ chaw jawˇmawˇ maꞈ yaˇ shawˍ laˇ leh cuˇ yawˇ geh yawˇ hui g'aꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve g'a mawˬ laˇ ve teˇ htaˇ, ngaˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ leh shu ceˬ te chehˇ ve law hk'e k'o hk'aˬ hk'aˬ ma ma chehˇ daꞈ le. Yaꞈ nyi awˬ cawˬ hehˆ puiˉ hk'aw g'a ca suh la ve law vaˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ kaꞈ pehˬ ve vaˬ awˬ ceˬ te kaꞈ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma chi awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ hpehˇ piˇ-oˬ kaꞈ, yawˇ hui ve nyi ma chi Eˇjiˇtuꞈ chaw uˉ peunˍ ve hawˇ tiˉ chehˇ a sheˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ chaw ve kanˇ paˆ awˬ hawˇ tiˉ chehˇ a sheˍ ve. Yaꞈ nyi laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ gaˬ la leh, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Oˇ hk'aˬ hk'e te leh ponˬ g'a tuˬ leh hk'aˬ hk'e te leh k'ai g'a tuˬ leh maˇ dawˇ nyi. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ k'oꞈ e leh chehˇ leh, awˬ ceˬ te chehˇ la k'o chi hk'e maˇ k'ai hehˉ. Oˇ chehˇ leh awˬ ceˬ te k'o chi hk'e hpehꞈ sha hehˉ, suh kaꞈ tuˬ kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ k'oˆ leh chi hk'e te k'oˆ chehˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma awˬ hk'aw Eˇjiˇtuꞈ tiˉ cawˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ tiˉ cawˬ. Chi ve G'uiˬsha ponˬ piˇ gaˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha cawˬ kaˬ lo g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo shiˍ la leh, laˇ tsuhˇ g'uiˬ a shiˍ hpaˍ tawˆ e peuˬ hk'aw lo, Eˇjiˇtuꞈ htaꞈ g'aꞈ yuˬ leh g'aꞈ fawˆ mehˍ tuˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'oˆ kanˇ paˆ cawˬ tuˬ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ tiˇ pehˍ piˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ tehˬ awˬ na ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve, chi teˇ pawˆ taˍ leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw ca g'aꞈ yuˬ la maˇ g'a-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, neˇ haiˬ hkawˇ na leh iˉ shiˍ caˇ ve htaꞈ pa taw leh, venˇbaˆ cawˬ la ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ nyiˉ tiˍ a ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ a ve, venˇbaˆ kanˇ paˆ ve awˬ ceˬ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui shu htaꞈ maˇ beuꞈ gaˇ. Venˇbaˆ hpehˇ piˇ gaˇ, yaꞈ hk'aˇ hpehˇ maˇ g'a. Oˇ ve chi ma pa taw leh le nyi ma zuhˆ ve kanˇ paˆ hawˇ ngaˬ hui chehˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ maˇ daꞈ ve shiˍ ve chi ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, G'uiˬsha loˍ maˇ heˆ ve shiˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui te maˇ g'a, nawˇ la htaˇ kaꞈ g'aw g'a te chehˇ a laˇ ve, aˬ ma ve awˬ pa taw leh chi hk'e hpehꞈ la ve le. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ ngaˬ hui chehˇ pa taw ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yuˬ tiˍ maˇ g'a ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ chaw ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ponˬ piˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yehˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ peuˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, ponˬ ve hpehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ aꞈ laˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ le. K'awꞈ k'awꞈ e leh venˇbaˆ oˇ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ tiˉ k'awꞈ loꞈ e chehˇ ve, a lo, nawˬ htaꞈ ngaˬ hpaˆ maˇ taˍ law le. Nawˬ htaꞈ nyi ma sha jaˇ, nawˬ htaꞈ nyi ma haˍ jaˇ k'oˆ ve, nawˬ geh chehˇ htaˇ k'oˆ pehˬ jaˇ le. Nawˬ htaꞈ baˬ k'o maˇ pehˬ law k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ chi kaꞈ chi beuꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw G'uiˬsha ponˬ laˇ-oˬ, neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ-oˬ kaꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e leh neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ chehˇ chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, dawˇ nyi tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha yawˇ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la piˇ kaꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh shu ceˬ te chehˇ htaˇ k'o pehˬ ve k'oˆ leh, tawˇ chi hk'e le ve tiˉ yaw chehˇ sheˍ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ kaꞈ, oˇ awˬ piˍ htaˇ ve, oˇ awˬ venˇbaˆ awˬ hk'aw chehˇ htaˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ceh tiˉ ngaˬ hui ha lehˬ leh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ nawˬ ngaˬ huiˉ maˇ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui na g'a tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e te shiˍ tcuh leh, G'uiˬsha chi hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw leh le. G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ laˇ pa laˇ gaˇ ve, maˇ heˆ law k'o kaꞈ awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ gaˇ ve le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ gaˇ ve, 2 Kawˇrenˍhtuˆ 5 ehˉ 17 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, hk'e te leh chaw teˇ g'aˇ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve k'o, nyi loˬ yawˇ lehˬ awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ la peuˬ, awˬ piˍ hk'a peu-eˬ mehˉ k'ai leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la peuˬ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e dawˇ law ve. Chi htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hawˇ chehˇ ve, venˇbaˆ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ peˬ pa laˇ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca ve chaw hpehꞈ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ tuꞈ ve hkanˍ ve, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve awˬ ti awˬ htaiˍ awˬ htaiˍ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ shiˍ keu shiˍ k'ai shiˍ chehˇ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma mehˆ shiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ coˇ paˇ hkanˍ tawˆ e gaˬ leh, Eˇjiˇtuꞈ maꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'aw iˉ kaˆ tuˬ pehˍ peuˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ hui nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve, ha lehˬ ve, nyi ma sha ve, k'oˆ kuiˬ maˇ cawˬ cehˬ ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, neˇ haiˬ uˉ peunˍ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ a ve htaꞈ G'uiˬsha yawˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh, G'uiˬsha dawˇ law ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui awˬ to chiˇ aꞈ chiˇ taˇ cawˇ ve, teꞈ chehˇ ve taˇ tuˬ, daꞈ kehˬ ve teꞈ chehˇ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw taw ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ pa tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ hk'e le maˇ te tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ e chehˇ sheˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi a nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, bon k'oˆ kaꞈ bon ve awˬ liˇ aꞈ maˇ yehˇ ve, bon k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ aꞈ yehˇ ve, bon k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'e le te ve, bon k'oˆ kaꞈ miˬguiˬ yaˇ te ve hk'e le te ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh lawˇ kiˍ yaˇ geh chehˇ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve geh teˇ geh chehˇ ve kaꞈ, puiˉ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui te chehˇ ve chi hk'a shuˍ yoˬ le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ hk'e le te chehˇ mawˬ, ngaˬ kaꞈ nawˬ hk'e le te chehˇ ve, puiˉ daꞈ kuiˬ maˇ cawˬ. Puiˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e leh nawˬ bon yehˬ k'ai leh ngaˬ bon yehˬ maˇ k'ai leh, ngaˬ k'o ngaˬ ve htaꞈ ngaˬ te ve leh k'oˆ leh, chi hk'e le ceh hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ nyi cawˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui htaꞈ yuˬ tawˆ yuˬ ponˬ laˇ ve pa taw, miˬguiˬ ve awˬ liˇ neˇ haiˬ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve chi awˬ hk'ehꞈ awˬ yanˇ maˇ heˆ-oˬ. Tawˆ la leh, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve law, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e te ve law tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ hkuiˇ ja hkuiˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo te tawˆ la ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ piˍ hk'aˇ suh taˇ g'aꞈ yuˬ loˬ. Chi ve G'uiˬsha dawˇ law leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la leh, chaw awˬ suhˉ hpehꞈ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehˇ keu tuˬ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh tuˬ ve, G'uiˬsha dawˇ law leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ tawˆ la, shiˍ tawˆ la chehˇ ve, shiˍ laˬ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'e dawˇ law leh, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, teˇ nyi k'o, peˬ awˬ jaˇ daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha gu taiˍ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ g'awˬ hk'aˆ loˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh, G'uiˬsha te laˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawˬ leh, g'aˇ hteꞈ henˇ shiˍ leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa laˇ loˬ. Ngaˬ hui yonˍ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la heh laˇ loˬ. Yaˇ yehˉ hk'e le teˇ taˇ hpehꞈ chehˇ loˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, a loˍ, a shu yawˇ ve a loˍ k'oˆ ve htaꞈ tehˉ leh, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve awˬ hkuiˉ puiˍ tehꞈ loˬ. Chi hk'e k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ ve kanˉ taˇ te loˬ, G'uiˬsha ve kanˉ teˇ te hk'e k'oˆ ve lehˬ mehˆ mehˍ le. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha loˍ ve awˬ ceuˬ law k'o, G'uiˬsha ve kanˉ tawˍ taˍ tuˬ ve maˇ cawˬ cawˇ. Cawˇ caˇ leh te cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law k'o, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, teˇ nyi le le tawˇ yaw kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaw chehˇ ngaˬ hui te chehˇ ve chi meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ te chehˇ-aw laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to heuˆ gaˇ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ to nyi hk'aˇ suh leh ngaˬ huiˉ ma awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ve ceh ngaˬ hui dawˇ leh te chehˇ ve laˇ. Oˇ hk'e law k'o lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la tcuh gaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ gu te laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui lehˬ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ti ceh ngaˬ hui chehˇ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la piˇ ve chi awˬ hk'aw leh, awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te tcuh-oˬ. G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve nyi ma ngaˬ hui k'awꞈ nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw tiˉ cawˬ ve, oˇ kaˬ lo chehˇ k'o ngaˬ hui peˬ awˬ jaˇ ve a ma te nawˬ chaw shiˍ tawˆ la laˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ te tawˆ la chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a peuˬ leh, G'uiˬsha shiˍ k'ai leh mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ ve G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ nyi le le shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, teˇ yanˇ le le ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui meh G'uiˬsha dawˇ law ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ chehˇ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw laˇ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ chehˇ ve chi ngaˬ hui mawˬ laˇ. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ nyi mawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui peˬ pa ve awˬ ceuˬ g'aˇ hteꞈ tawˆ la cawˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ-aw laˇ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma gu pa laˇ ve awˬ suhˉ k'awꞈ te laˇ ve chi htaꞈ ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ hk'e taw e nyi ma hpaw leh haꞈ yuˬ chehˇ-aw le. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui awˬ to chi hk'e yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Lehˬ taˇ ca shuˍ shaꞈ la taˇ ca te la loˬ tehꞈ k'oˆ leh G'uiˬsha ngaˬ hui chi hk'e te hk'awꞈ piˇ chehˇ ve laˇ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve G'uiˬsha peˬ pa tcuh gaˇ ve hk'e le peˬ pa leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ yawˇ heuˆ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ chehˇ ve teh taˉ loˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve hk'e le dawˇ law hk'e le hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ cawˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ-a. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ nawˬ haꞈ leh nawˬ ponˬ piˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpoˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui kaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e le Awˬ pa G'uiˬsha oˉ k'oˍ heh leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve venˇbaˆ kanˇ paˆ hawˉ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'awꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, maˇ cawˇ caˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a ve nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ k'aˉ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw leh nawˬ ve a loˍ cawˇ ve hpehꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ loꞈ la k'awꞈ gaˬ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh yuˬ baˬ yaˇ baˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon piˇ laˇ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw daꞈ jaˇ ve yawˇ hui htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ leh, nawˬ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chaꞈ la ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ laˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ poˬ laˇ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo keunˍ daꞈ ve hk'e le nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ le, k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ ve, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204, 204, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ chi k'a peuˬ htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ lonˉ bon naꞈ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ k'ai tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ tiˉ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha kawˍ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. Amen.